Ope denga siorati kerna Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, ngataken bujur kami man bandu, iberekenndu denga kesempaten man kami guna ngorati kerna katandu. E maka demi pusuh kami Luh Kesah Si Badia, gelah kerna katandu kari banci iangkai kami, janah banci ijadiken kami jadi bahan persikapen kami, guna nehken katandu i bas minggu si reh enda. Reh kami ertoto ku Kam, arah Tuhan Yesus Tuhan kami. Amin. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, kekelengen ni Tuhan. Seh ka me paksana kita ngorati kerna Kata Dibata, e me Khotbah Minggu 10 Januari 2021, Minggu si pemena kenca Epipanias. Invokasiota ibuat i bas Matius 8 ayat 26, ogen Markus 1 ayat 4 seh 11, jenari bahan khotbahta Masmur 29 ayat 1 seh 11. Kuogeken man banta kerina Kitab Masmur 29 ayat 1 seh 11. Sora Tuhan i bas angin kalisungsung. Masmur Daud. Pujilah Tuhan, o si nasa nggeluh i Surga, pujilah kemulian ras kuasaNa. Pujilah gelar Tuhan si mulia erjimpuh i adep-adepen si badia, tupung icidahkenNa bana. Sora Tuhan erlenggur i babo lawit, soraNa ergerugu i datas lau. Sora Tuhan dem gegeh, sora Tuhan dem kuasa. Sora Tuhan menggelken batang-batang kayu, aminna pe batang cemara Libanon. Deleng Libanon lompat-lompat ibahanna desken anak lembu, deleng Hermon mengkat-engkat desken anak banteng. Sora Tuhan erbanca kilap erkinar, sora Tuhan erbanca taneh mesawang mugur-ugur, gurun Kades ibahanna mundu-undu. Sora Tuhan ngugur batang kayu i kerangen, erbanca bulung-bulung nartaren, i bas rumah Dibata bangsaNa ersurak, "Permuliakenlah Dibata." Tuhan erkuasa i babo banjir si mbelin, Ia merentah rasa lalap seh rasa lalap, Tuhanlah si mere gegeh man bangsaNa mereken dame arah pasu-pasuNa. Sehna i jenda, temata, pujilah kemulian ras kuasa Tuhan. Sekali nari, pujilah kemulian ras kuasa Tuhan. Minggu si pemena kenca Epipanias enda, kita ituntut uga merespon kerna kekelengen Tuhan, kuasa Tuhan, bage pe kemulian Tuhan si icidahkenNa arah Jesus Kristus, si enggo nelamatken kita manusia. Jadi, temata enda me seharusna sebagai responta muji kemulian ras kuasa Tuhan. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sibahas lebe kerna invokasiota. Invokasiota ndai Matius 8 ayat 26. I bas Matius 8 ayat 23 seh 27, i je nuriken kerna Jesus mpejeneng angin si meter, waktu Jesus ras ajar-ajarNa nangkihi perahu. Asum erlayar i bas dano e, reh angin meter. Tentuna, angin meter e me si erbahansa makana perahu e enggo mugur-ugur, janah ajar-ajar dem alu kebiaren. Tapi kai kapndu nina Jesus man ajar-ajar, waktu ajar-ajar e dem kebiaren? Nina Jesus, "Kurang kal tuhu kinitekenndu." Jenari keke Jesus, isergangna angin meter ras galumbang ndai, e maka enggo seh kal tenengna. Maksud Yesus bahwa ketika ada Tuhan, waktu lit Jesus i bas kegeluhenta, maka siandalkenlah Ia i bas kebiarenta, maka Tuhan e pasti mereken penampat man banta. Jenari sibahas kerna ogen, Markus 1 ayat 4 seh 11. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, adina sinen i bas Markus 1 ayat 4 seh 11, i jenda siidah bahwa Johanes Peridiken nuriken berita pertobaten nandangi jelma si nterem. Bas berita pertobaten e, ituriken Johanes Peridiken gelahna jera i bas dosa-dosa. Tandana jera i bas dosa-dosa, e maka harus iperidiken. Waktu Johanes Peridiken nuriken berita pertobaten, maka nterem kalak si tek nandangi Tuhan. E makana iperidiken nterem, jenari ilakokenna pembaharuan i bas kegeluhenna. Kenca dung si e reh Jesus i Nasaret nari. Iperidiken Johanes me Jesus i Lau Jordan. Kai maknana bahwa Jesus iperidiken i Lau Jordan? Waktu ikataken Tuhan, "Enda me Anak si Kukelengi," ngertiken Jesus e tuhu-tuhu Anak Dibata. Janah Jesus e, e me manifestasi dari Tuhan dalam rangka menyelamatkan manusia si dem alu dosa. Alu bage, peridiken e maknana bahwa kita pe enggo jadi sikerajangen Kristus. Peridin e tandana ngaloken kegeluhen si mbaru. Maka harus erkiniteken man Jesus. I bas kita tek man Jesus, e pe gelarna kita enggo muji ras mpermuliaken gelar Tuhan, erkite-kiteken kita mengimani dengan sungguh-sungguh nandangi kekelengen si ibereken Tuhan man banta. Seterusna, kita pe harus memahami bahwa kerehen Jesus ku tengah-tengah doni nuriken bahwa manusia adalah makhluk yang paling istimewa i hadapen Tuhan. Sebabna erkiteken dosa manusia nge makana Jesus e reh gelah kita banci terkelin. Jadi, ogenta enda nuriken man banta bahwa lit min pertobaten i bas kita, e me mperobahi perbahanen-perbahanen si la mehuli i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jenari i bas bahan khotbahta. I bas bahan khotbahta enda, pemasmur nuriken kerna kemulian Tuhan. Jadi, iseruken pemasmur gelahna kerina makhluk-makhluk i surga muji ras mpermuliaken gelar Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, kata penghuni surga enda bahasa aslina Bene Elim, si ertina anak-anak Tuhan. Jadi, seruen pemasmur, kerina anak-anak Tuhan si nggejapken kerna kekelengenNa harus mpermuliaken ras muji Dibata. Selanjutna, adina sinen i bas ayat 3 nari seh ku bas ayat 8, bahwa lit pitu kali ikataken kerna sora Tuhan. Memang Daud sebagai pemazmur enda menggambarken sora Tuhan e hal yang sangat luar biasa si banci menggetarken kerina unsur-unsur tengah-tengah doni enda. Tapi e labo nuriken bahwa Tuhan merawa nandangi doni, labo bagea. Tapi Daud nuriken kerna kemahakuasaan Tuhan arah kerina terjadina unsur-unsur i bas tengah-tengah doni enda. Kai misalna? Ikataken Daud i bas ayat 3, "Sora Tuhan erlenggur i babo lawit. Sora Tuhan dem gegeh ras dem kuasa." Bas ayat 4. Ayat 5, "Sora Tuhan e banci menggelken batang-batang kayu. Aminna pe batang cemara Libanon." Cemara Libanon kokoh ia, tapi e pe banci penggel. Deleng-deleng pe banci lompat-lompat ibahan Tuhan. Janah sora Tuhan erbanca kilap erkinar. Bage pe sora Tuhan erbanca taneh mesawang mugur-ugur i bas ayat 8. I bas ayat 9, sora Tuhan ngugur batang kayu erkerangen erbanca bulung-bulung nartareng. Si imaksudken daripada Daud enda, e me bahwa Tuhanta tuhu-tuhu erkuasa i bas tengah-tengah doni enda. Jadi, ola min lit sempat kita jatuh kepada kepercayaan nembah-nembah dibata si deban. Ula min kita sempat lebih percaya nandangi tinepa dibata asangken si nepasa e, e me Tuhan. I bas ayat 9 seh ku bas ayat 11 ya, bahwa iban Daud kata penutup, bangsana ersurak i bas rumah Dibata, maka permuliakenlah Tuhan. Kemahakuasan Tuhan me si erbanca bangsana e dem i bas keriahen. Kai pe si jadi bas tengah-tengah doni enda la terlepas arah kuasa Tuhan. Jadi, harus ipahami bahwa Tuhan e tetap merentah mbarenda nari gundari seh rasa lalap. Jadi, pengendesenta pe harus man Tuhan ngenca. Bas ayat 11 ikataken Daud bahwa kemahakuasaan Tuhan si erbahanca bangsana e megegeh ras mereken dame arah pasu-pasuna. Jadi, bahan khotbahta enda ngingetken kita, gelahna siidah min kemulian ras kuasa Tuhan bas tengah-tengah kegeluhenta. Bage pe, kenca siidah kemulian ras kuasa Tuhan, sirespon min alu mehamat, alu erkiniteken ras erkemalangen man Dibata. Lit min terjadi pertobaten, pembaharuan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Ras arah invokasio. Bicara kai pe lit tantangen perbeben bas tengah-tengah kegeluhenta, inget min Tuhan, ula kita nggeluh i bas kebiaren, tapi kebiarenta siendesken man Tuhan. Sipindo penampat man Dibata. Sebabna kinitekenta si erbanca kita banci ngelewati kebiaren-kebiaren si lit bas tengah-tengah kegeluhenta. I bas ogenta ndai, Tuhan la ngenca ncidahken kuasaNa, tapi pe Tuhan ncidahken kekelengenNa man banta. Jadi, Dua hal si penting arah ogenta ndai, e me litna pertobaten ras erkiniteken man Tuhan. Temata ndai, pujilah kemulian ras kuasa Tuhan. I bas teologi Calvin, lit ikataken salah sada teologina, Soli Deo Gloria. Artina, kerinana guna kemulian Dibata. Jadi, bas minggu enda sipahamilah bahwa kehadirenta tengah-tengah doni enda alu tujun gelah banci sipermuliaken Dibata. Uga ka carata mpermuliaken Dibata? E me arah kita mpekena-kena doni enda. Uga kita peduli terhadap lingkungenta enda pe, i je pe kita penting terlibat sebagai anak-anak Tuhan guna mpekena-kenasa. Bage pe hidup baru min kita, tambah wari tambah mehuli, tambah wari tambah min kinitekenta. Janah kiniteken ras kiniulinta tergejap min man kalak si deban. E sebagai buah dari mpermuliaken ras muji Tuhan. Tetap pedoman geluhta ku bas Pustaka Si Badia, janah tetap melawan kejahaten-kejahaten si menggoda kita guna nadingken Tuhan. Jadi, enda kami banci isikapken kami bandu sermonta, bujur, mari ras kita ertoto. Kataken kami bujur bandu Tuhan, enggo aloken kami katandu, maka pasu-pasundulah, gelah katandu e banci iangkai kami ras pakeken kami bas kegeluhen kami, terkhusus ngasup kami kari nurikenca man perpulungenndu. Reh kami ertoto ku Kam, arah Anakndu Yesus Tuhan kami. Amin. Shalom man banta kerina, Tuhan si masu-masu.